Bonswar fami, bienveni a nou lemision Wake Up Zenes. Se enn plezir pou retrouv zot se swar. Fami an Kris, ena enn ti mesaz ki for dan mo leker depi komansman sa semenn la. Zot rapel dan Matie 6, le verse 9, kan Zezi Kris ansegn nou kouma priye, ki li dir nou? Dir, Notre Père qui es aux cieux. Me Die finn atir mo latansion lor sa premie fraz la. Vwasi seki Lesegner finn dir mwa. Inn ariv ler pou ki nou pran nou pozision antan ki anfan de Die. Inn ariv ler ki kan nou koumans koz avek Bondie, nou rant avek enn latitid zanfan Bondie. Zezi Kris pa'nn dir nou, nou apros nou donk avek asirans devan le tronn de lagras. Se enn zanfan ki ena lasirans apros de so papa. Koumans fer sa kan to priye. Se pa enn lord, se enn konsey. Ou atann seki Lesegner dir mwa. E li pou konvink twa, to lespri. Apros twa devan Die kouma enn zanfan. Rekonet sa privilez, rekonet sa drwa ki to ena. Koste avek Leper kouma enn zanfan. Ena latitid enn zanfan, li. Apel li papa. To partaz sa, to leritaz sa, to drwa sa. To papa sa. Dayer, la nouvel alians, se sa. Se sa, nouvel alians. Pou tou seki finn krwar dan li, nou finn gagn pouvwar pou vinn so zanfan. Zan premie. Se enn lagras, se enn vre lagras, se enn vre lagras. Die Toupwisan, Elohim, nou papa. E nou papa, li anvi zis bann bon kiksoz pou nou. Ki papa pou anvi so zanfan soufer? Personn. Personn, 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 personn. Il se peut ki to finn gagn enn move limaz d'enn papa. Il se peut ki to papa pa finn montre li, mo koz to papa natirel, pa finn montre li enn papa exanpler, ki finn donn twa enn move limaz de Die. Mo permet mwa dir twa ki li pa an tor. Tou kiksoz move, tou kiksoz pa bon ki pe ariv sa pei la, sa mond la, li vinn didiab. Ena enn lennmi, ena enn kikenn ki pa kontan nou, ena enn kikenn ki anvi zis fer nou dimal. Li apel lediab. Li pa pou aport nou nanye, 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 nanye de bon. Zan 10, 10 ki dir nou, le voler ki reprezant lediab, li vinn zis pou touye, egorze, depouye. Me le berze, Zezi Kris, li finn vini afin ki nou gagn lavi e ki nou dan labondans. Si Die nou Papa e Zezi Kris finn mor afin ki nou viv enn lavi beni, vedir stres, troub, langwas, povrete, lamaladi, li pa vinn de Die. Labib ki dir nou, tou don parfe, gras exelant, vinn d'an o, di Per de limier. La kot pena okenn lonb de variasion, pena okenn sanzman. Bondie pa pou sanze. Bondie zame pou sanze. Bondie touzour lemem, yer, zordi, eternelman. Volonte ki Bondie finn ena pou twa, avan mem ki to exis, sa volonte la zame pou sanze. Se kwa so volonte? Zeremi 29, 11 ki dir nou, li ena inikman, selman, bann proze de pe, afin ki nou ena enn lavenir ere. Bondie anvi ki nou ere. Me kouma pran sa boner la? Li sinp. Tou ki apel tou, li an Zezi Kris. Kolosien 2, 10 ki dir nou, nou ena tou plennman an Zezi Kris. Tou plennman ve dir kwa? Lasante, laprosperite, boner, lazwa de viv, seki nou kapav bizin materyel, spiritiel, mantal, emosionel. Tou li trouve dan Zezi Kris. Pou ki nou gagn tou seki Leper, Die Leper, inn prepare pou nou, li sinp, nou gagn li inikman par Zezi Kris. Ki Zezi Kris dir nou? Tou seki zot pou demande dan mo nom, zot pou gagn li. Dayer, li mem challenge nou, li dir nou, demande, afin ki nou lazwa li vinn konplet. Li dir nou, nou pa pe demande, demande, Die anvi nou demande. Kifer? Parski li finn fini rezerv tousala pou nou. Li finn fini prepar tousala pou nou. Nou ena zis pou pran. Kouma nou pran sa? Par lafwa. Lafwa se kwa? Nou zis krwar. Enn lot definision sinp de lafwa, to krwar dan Zezi. To krwar dan Leper. To krwar dan tou so bann promes. E to pran posesion seki li finn dir twa. Zezi Kris, nou solision. Zan 14:6, ki dir nou? Zezi Kris, li lesemin, laverite, lavi. E personn pa gagn akse o Per san pas par li. Zezi Kris, li lasolision. Dayer, pou ki nou gagn lavi eternel, ki nou bizin fer? Nou bizin krwar dan nou leker ki Zezi Kris, li le Fils de Dieu, finn et anvwaye de Die. Nou finn krwar ki kan li finn mor lor lakrwa, li finn pran tou nou malediksion, tou nou pese, tou nou soufrans. E an esanz, li finn donn nou tou benediksion. Nou finn krwar sa, nou finn konfes li. Nou finn dir, wi, Zezi Kris, to linik Sover e Segner, vinn dan mo leker. Vinn abit dan mwa. Se pa koumsa ki nou ne de nouvo? Zezi Kris, li nou solision. Zezi Kris anvi ki nou viv enn lavi ere lor later. E tousala li posib. Nou zis bizin krwar dan Zezi Kris. Zezi Kris finn soufer. Zezi Kris finn boukou, boukou, boukou soufer. Ezai 53, mo sapit prefere dan Labib. Ezai 53 explik mwa ki Zezi Kris inn bizin andire, sibir, afin ki zordi mo kapav dir, Papa, mo kontan twa. Afin ki zordi mo kapav konpran e resanti lamour di Per. Li finn kout Zezi Kris so lavi. Me pa zis sa. Li finn bizin pas par enn tortir. Li finn soufer mepri. Li finn soufer bann douler inimin. Li finn blese, zot finn ras so labarb, zot finn kras lor li. Finn tap li koutpwin, zot finn fwet li, desir so lapo. Klout so lame, klout so lipie, pers so kote, met enn kouronn depinn lor so latet, plis tap ar dibwa. Kifer? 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 Se parski li kontan twa, li kontan mwa. Zezi Kris pa anvi. Zezi Kris pa anvi ki to malere. Zezi Kris pa anvi ki to santi twa tousel. Zezi Kris pa anvi ki to ena enn move panse lor tomem. Ki valer to ena pou li? Pou ki sa finn kout li so lavi? Ki valer nou ena pou li? Zezi Kris kontan nou. Zezi Kris kontan twa. Me se pa enn lamour enn fwa sa. Zezi Kris kontan twa toulezour. Toulezour, toulezour, toulezour. Me li anvi to konn sa. Li anvi to kone ki li kontan twa. Li anvi to resanti so lamour. Akoz samem li pous nou toultan, akoz samem Lesintespri toultan pous nou pou ena enn kominion avek li. Enn kominion intim. Enn kominion intim. Intim. Sere. Lakot to lib. To lib, to lib, to lib pou koz ar li. E to donn li laliberte pou li koz ar twa. Wi, Zezi Kris koze. Zezi Kris koze. koz ar nou dan nou panse, dan nou lespri, li koz ar nou atraver so parol. Sela li posib par Zezi Kris. Die, kouma Levanzil de Zan explik nou? Die li pena lamour. Die limem, li lamour. Extra sa. Die limem, li lamour. E mo konvinki ki nou fason pans lamour, li feb konpare a seki lamour vremem ete. Parski Efezien explik nou ki nou bizin aprann konn larzer, longer, profonder so lamour. Nou pou ena leternite pou konn sa, pou dekouver sa. Zezi Kris kontan twa, mo frer, mo ser. Zezi Kris kontan twa. Li kontan twa plis ki limem. Li finn kit tou seki li ti ena pou obeir o Per. Parski Leper so volonte seki tou dimoun et sove e parvenir a la konesans de la verite. Se la volonte di Per sa. E Zezi Kris, par amour pou Leper e par amour pou nou, finn aksepte donn so lavi pou nou. Filipien 2, 8, 9. Li finn rann limem obeisan ziska lamor. Li finn obeir so Papa par amour avan tou. Mo frer, mo ser, pran sa parol la. Ser li for kont to leker. Kone ki Zezi Kris kontan twa. Si par moman to santi twa tris, agase, frustre par ninport ki zafer, dir dan tomem, dir dan tomem, dir a tomem, Zezi kontan mwa. Zezi kontan mwa. Zezi kontan mwa. Mintnan pou twa, mo frer, mo ser. Parfwa, aret twa bann moman kot to santi twa non selman vid dan twa, me to santi twa pouse otomatikman a fer enn kiksoz ki apre to regrete. To trouv twa pa kapav tini dan to lekor, to oblize fer sertenn soz, pa pou sit li, to kone, ki apre ki to fini fer li, to pa santi twa bien. To santi twa agase, to santi twa frustre. Defwa to kapav mem ankoler kont tomem. To dir a tomem, kifer mo'nn fer sa? To poz twa bann kestion, me mo ti kapav pa fer sa. Les mwa dir twa ki mo kone to ena enn volonte, me tou kiksoz ki pa bon, li inspire di diab. Si to pe trouv twa dan to lekor, dan to lavi, pa pe kapav tini fer sertenn soz, Zezi Kris kapav ed twa. Li kapav e li anvi ed twa. Kifer? Parski li kontan twa. Les mo dir twa ki Zezi Kris kontan twa plis ki tomem to kapav kontan twa. Zezi Kris kontan twa plis ki ninport ki fam, ki zom kapav kontan twa, plis ki to mama, to papa kontan twa. Wi. A wi, a wi, a wi, a wi, a wi. So lamour napena limit. So lamour napena frontier. E sak fwa ki li dir twa je t'aime, sak fwa ki li dir twa ki mo kontan twa, dan ninport ki langaz ki to le, kan to lespri, to leker temwagn sa, pena okenn boutey, pena okenn sibstans, pena okenn dimoun kapav ranplas sa boner la. Si zame to finn donn to leker a Zezi Kris, li sinp. Li sinp. Dir Zezi, mo bizin twa. Mo krwar, mo krwar dan twa. Vinn abit dan mo leker. Osi sinp ki sa. To zis bizin krwar e dir li ek to labous. Zenes, si mo'nn dir twa tousala se swar, se parski mo osi mo kontan twa. Pa par momem, pa par momem, me par lamour ki Die finn devers dan mo leker. Romin 5:5, Die finn devers so lamour dan nou leker par Lesintespri. Pran enn desizion. Met twa dan to pozision zanfan Bondie. Parski se seki to ete an Zezi Kris. Zenes, mo ena trwa mo pou twa, me de tou mo leker. Wake up, zenes.